Cuando tenía 9 años, mi mamá me dijo que nunca contestara el teléfono de la casa después de las 10 de la noche. No me explicó por qué. Una noche sonó el teléfono mientras ella se bañaba. Miré la pantalla. No aparecía ningún número. Contesté. Del otro lado escuché mi propia voz. No hablaba fuerte. Solo respiraba. Colgué de inmediato. Cuando mi mamá salió del baño, le conté lo que pasó. Se quedó muy seria y me dijo que ese teléfono había pertenecido al dueño anterior de la casa. Murió solo, llamándose a sí mismo todas las noches. Desde entonces, cuando suena un teléfono tarde, prefiero dejarlo sonar.